Hello all. Trap trophy done. Scarab trophy done. One missing, the 3-in-1 coconut grenade versus Skulo worms kill 3 Skulo versus 1 grenade, but how? Just one is coming. May I need to go to these door to north. I go te so now.